Uh, at the first time in the school, the La Salle University, I feel I'm very proud because I have able to study in the big school and the famous school in the Philippines. And the first day in the class, I'm very surprised because all the students come from many countries, not only the Filipino, but just from Africa, China, Korea, and Vietnam. I have one friend, one best friend from Vietnam. We always share together. And another thing is about the lecturer, the professor, are very, very, experienced, very, very good, and I have to follow them because I am an educator, so I have to follow the rule of that professor. And about the school requirements, very strict, and all the professors are from abroad, especially for the United States. Even if I don't have time to study at the United States, but in the Philippines it's mostly same. And I try very hard. I try very hard to study because learning here and learning in the Philippines are very different. In here, we also listen to the teacher, listen to the lecturer, but in the Philippines, lecturer just listen to the student. We always talk in the class. Only 20% that professor teaches, but 80% the student listen the lesson that they learn. And we always have assignment every week, every day. And the assignment took me, sleepless, 2 or 3 hours per day. So I have to search for to complete the assignment. And the assignment we have 2 papers, reflection paper and another ones. Okay, I like the reflection paper. I never studied in here before I go to the Philippines, but in the Philippines, it is most memorable for me. Reflection paper just one, the professor asked me to write, to read many paper and just do a reflection from that paper. It's very interesting. យើងជាសិស្សគួរតែមានការពិសោធន៍គុំនៅក្នុងប្រទេសយើងគួរតែទៅក្រៅប្រទេសហើយទៅក្រៅប្រទេសយើងគួរតែជ្រើសរើសប្រទេសណាដែលទៅដូចខ្ញុំមានបទពិសោធន៍អញ្ចឹងគឺខ្ញុំជ្រើសរើសប្រទេសហ្វីលីពីនដោយសារខ្ញុំមើលខ្ញុំ search ខ្ញុំអីទៅឃើញតែប្រទេសហ្នឹងមានផ្នែក education ហ្នឹងវាល្អបើប្រៀបមិនថាល្អតែនៅក្នុងស្រុកខ្មែរប៉ុន្តែល្អប្រៀបទៅប្រទេសផ្សេងៗមួយចំនួនទៀតគឺល្អជាងឆ្ងាយ ចឹងយើងគួរតែទៅហើយនៅពេលដែលយើងទៅរៀននៅហ្វីលីពីនយើងអាចជួបបញ្ហាមួយចំនួនដូចជា culture shock ចឹងយើងទៅរៀនត្រូវតែរៀនអំពី culture របស់គេតែគេចូលចិត្តអីគេចង់បានយ៉ាងម៉េចតម្រូវការគេយ៉ាងម៉េចចឹងយើងគួរតែរៀនអំពីហ្នឹងប៉ុន្តែ culture shock វាអាចតែ shock តែមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃដំបូងតែក្រោយមកយើងទៅធម្មតាដូចគេទៅឯងនឹងមួយហើយមួយទៀតយើងរៀននៅហ្វីលីពីនយើងគួរតែខំប្រឹងប្រែងខ្លាំង ព្រោះថាគេរៀនខ្លាំងអត់ដូចរៀននៅស្រុកខ្មែរអាចថាមើលគ្នាឬក៏បដែបដោយបានអត់ទេហើយចំពោះការអប់រំនៅហ្វីលីពីនខ្លាំងគឺដោយសារតែមានវិន័យតឹងរឹងគ្រូល្អគ្រូឲ្យដំបូងមានល្អអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានមានឱកាសទៅរៀននៅហ្វីលីពីនដើម្បីទទួលបទពិសោធន៍ទាំងអស់ហ្នឹងហើយបើបានបទពិសោធន៍ទាំងអស់ហ្នឹងហើយគួរតែយកមកយកមកអនុវត្តនៅស្រុកខ្មែរយើងនៅប្រទេសខ្មែរយើងព្រោះថាយើងទៅបានបទពិសោធន៍ពីគេហើយយើងយកមកទុកវាមិនកើតទេដូចខ្ញុំតួយ៉ាងដូចខ្ញុំទៅយកបទពិសោធន៍ពីហ្វីលីពីនខ្ញុំបានដឹងច្រើនខ្ញុំយកមកដល់ខ្ញុំចែកម្លែកដល់កូនសិស្សរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺននាក់មិនត្រឹមតែកូនសិស្សទេខ្ញុំចែកម្លែកដល់គ្រូទៀតដោយសារខ្ញុំជាគ្រូដែលបង្រៀនគ្រូបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំមានឱកាសទៅបង្រៀនសិស្សខ្ញុំបញ្ចេញហ្នឹងឲ្យដូច
when I went back to the La Salle for my PhD, I was left on my own. So I did everything by myself, and that was the time I learned. I learned about the Philippines, about people, about the system over there, and that makes me so proud about myself studying there, because I changed. After I learned, I changed. I became knowledgeable about many things, not only about the program I took, but about everything related to my stay over there. Well, I remember the class. The class was very exciting because the classrooms were in a very different setup if compared to Cambodian classrooms. It was quite well equipped with all necessary equipment. The even whiteboard. I usually describe how the whiteboard looks like at the La Salle University. It is curved and it's divided into 3 parts: one for chalk, one for marker, and one for screen, for LCD screen. And it is curved like this, and the students sit in a triangle shape, which allows everybody to see very clearly and to interact very well. And I introduced that classroom shape to some of school leaders in Cambodia, because it allows the study process to go smoothly and to increase student interaction. Well, I remember all of them actually, but I would like to choose 2 who had very strong impact on my study. Very strong impact. One professor taught us a few courses throughout the program. And she was very old, in her late 70s already, but she was so strong, so intelligent to teach all of us. And she introduced what kind of student-centered approach to teaching, and that is a very important lesson I share with all my students and the teachers in the Faculty of Education at Banyasastra University, about how she sets up a course syllabus. It was a real student-centered approach. She came to the classroom with just a course description, and she asked the students to design the course syllabus by themselves under her guidance, and that is what we will call the student-centered. She asked for inputs from the students, and she gave some ideas for polishing the draft the students made, and it became the students' course syllabus. It's not her course syllabus, that's the students. So the course syllabus turned out very responsive to the students' needs, and so it was realistic, and it was very useful for the students. តើហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំគិតថានិស្សិតខ្មែរយើងគួរទៅរៀននៅហ្វីលីពីន ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចនិយាយចំពោះសាកលវិទ្យាល័យដែលខ្ញុំអត់ដឹងបានទេ ខ្ញុំសូមសំដៅលើសាកលវិទ្យាល័យ2ដែលខ្ញុំបានដឹងខ្ញុំធ្លាប់បានទៅរៀនផ្ទាល់គឺសាកលវិទ្យាល័យ Ateneo de Manila University ហើយនិងសាកលវិទ្យាល័យ De La Salle ដែលខ្ញុំគិតថាជាសាកលវិទ្យាល័យល្អប្រណិតនៅក្នុងតំបន់នេះខ្ញុំមិនចាំបាច់បង្ហាញផុសតាងទេការវិតម្លៃគឺបង្ហាញនៅតាម website ដូចជា World University Ranking ក៏មានប៉ុន្តែអាស្រ័យលើបទពិសោធន៍ខ្ញុំជាក់ស្ដែងក្នុងការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យទាំងពីរនេះគឺខ្ញុំគិតថាសាកលវិទ្យាល័យទាំងពីរមានចំណុចល្អច្រើនណាស់ចំណុចល្អទី1គឺថាសាកលវិទ្យាល័យនេះបង្រៀនឲ្យយើងចេះគិតចេះពិចារណាជាជាងបង្រៀនគ្រូធ្វើអ្វីឲ្យសិស្សសឹងតែទាំងអស់
ដែលខ្ញុំបានលើកខាងដើមជាភាសាអង់គ្លេសគឺគ្រូប្រើវិធី learner centered approach គឺលើកទឹកចិត្តឲ្យនិស្សិតគាត់ចូលរួមនៅគ្រប់សកម្មភាពសិក្សាហើយនិងសកម្មភាពទាំងឡាយដូចជាការសំបីតែការបង្កើតប្លង់មេរៀនដូចជា course syllabus ក៏និស្សិតជាអ្នកធ្វើដែរធ្វើបែបនេះធ្វើឲ្យមានការសិក្សាមួយដែលមានភាពស៊ីជម្រៅឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់អ្នករៀនបាទជាជាងនៅទីខ្លះគឺគ្រូគាត់បង្កើតcourse syllabus ដោយខ្លួនឯងដោយមិនខ្លួនឯងមិនទាំងស្គាល់តែសិស្សហ្នឹងគាត់ចេះអ្វីហើយគាត់មិនទាន់ចេះអ្វីផងអត់ដឹងពីតម្រូវការរបស់សិស្សរបស់និស្សិតហ្នឹងផងហើយយកមកគឺដាក់ឲ្យប្រើតែម្ដងcourse syllabus បែបនេះវាអត់ឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការជាក់ស្ដែងរបស់និស្សិតពេលយើងយកទៅប្រើគឺវាខុសពីទិសដៅមិនអាចទទួលបានលទ្ធផលល្អអញ្ចឹងចំណុចទី1គឺការបង្រៀនដោយប្រើវិធីការសិស្សមជ្ឈមណ្ឌលឬក៏ student center នេះទី2គឺសម្ភារៈសិក្សាមានគ្រប់ប្រភេទខ្ញុំចាំថ្ងៃមួយខ្ញុំត្រូវធ្វើ research លើប្រធានបទមួយទាក់ទងនឹងinternationalization អន្តរជាតិតូបនីយកម្មនៃឧត្តមសិក្សាហើយខ្ញុំខ្វះឯកសារមួយខ្ញុំត្រូវការ reference journal article មួយដើម្បីយកមកពិគ្រោះដាក់នៅក្នុង paper របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំទៅតាក់ទងខាង library សួរគេថាតើខ្ញុំអាចទៅរកណាបានគេប្រាប់ថាអត់អីទេឲ្យតែស្គាល់ចំណងជើងប្រាប់គាត់ទៅគាត់ទិញគាត់សុខចិត្តទិញ article ហ្នឹងឲ្យខ្ញុំយកមកដាក់នៅក្នុង assignment ហើយសាលាហ្នឹងទៀតគាត់មាន connection ជាមួយនឹងសាលាដទៃច្រើននៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចាំនៅថ្ងៃមួយនោះខ្ញុំត្រូវការសភៅប្រហែលជា4ក្បាលដើម្បីរៀនមុខវិជ្ជាមួយគឺ internal quality assurance ហ្នឹងវាខ្វះឯកសារនៅក្នុងអគារដែលខ្ញុំរៀនហ្នឹងគឺគាត់ឲ្យខ្ញុំ access ឲ្យខ្ញុំអាចទៅខ្ចីសភៅនៅអគារមួយដែលជាសមាជិកនៅក្នុងបណ្ដាញសាលាអញ្ចឹងគឺការសិក្សាសម្ភារៈសិក្សាគឺអត់មានខ្វះសម្បូរវាឲ្យតែយើងមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់យើងអាចរៀនជជែកយកចំណេះដឹងនិងជំនាញបានល្អអញ្ចឹងទី3គឺថាគេបរៀនឲ្យយើងចេះរៀនខ្លួនឯងគឺការងារគ្រូមិនចាប់ដៃធ្វើដូចយើងជួយក្មេងចាប់ដៃក្មេងឲ្យសរសេរចឹងទេគឺគាត់គ្រាន់តែបង្ហើបឲ្យជាclues ឲ្យជាតម្រុយទៅហើយនិស្សិតនឹងគាត់ធ្វើខ្លួនឯងពេលគាត់ឆ្លងកាត់ការលំបាកយ៉ាងម៉េចគាត់ហត់មកគ្រូវិញខ្ញុំឆ្លងកាត់មុនដំបូងខ្ញុំមានការលំបាកការរៀនរបៀបហ្នឹងព្រោះធ្លាប់តែរៀនគ្រូធ្វើឲ្យគ្រូ summarize មេរៀនគ្រូឲ្យឯកសារទាំងអស់ដល់ទៅនោះយើងទៅរកខ្លួនឯងត្រូវ summarize មេរៀនខ្លួនឯងត្រូវ take note អីខ្លួនឯងរំលឹកអី